yung baboy. Oh, dali na, tatalo ng baboy. Iki na, baboy. Oh, sige, ano, takot-takot ka naman eh. Baboy, tumundag. Oh, sige nga, sige nga. Oh, sige, yan pa. Oh, alis daw. Oh, sige na, talong ka na. Oh. Ayan na. Nakabidyo yan. Oh, sige na, alis ka dyan. Alam ka na! Ay, sino na Ethel? Ano naman ito? Ethel! Ala, sinabingan na tayo ng dahon. Ano naman na nga yan? Ay, kasi Jet. Huwag kang tumalon mataas.